Níléon gáint an tíocht an úchain. Ach nuair a thagann siad ar a margad bíon costas idir gáiche cuige agus 400 míle euro orú. Preis nach féidir leis an duine áitiúil a íoc. Gáiche tamid a brenn mach an te ar chean beidir gan a rairchannaí is te sinéirin. Tá sé go deas ceach go leor agus ní heanúna go mealan an áitsáir a trasóirí agus cuairteoirí. Cíntú síos bhain an son a timpul ciad hochtó duine gan imreacht an tinsach. Má tá a timpul ciad agus an nócha tigin sa. Ar íhan dé an áirimh chuáhíle sa sé díag, bhí ciad sa dóíag tigi cos an fallamh. So sin seasca féin giadas na tithe fallamh. Chúr sin dóhreitsa. Tá bhí sin tá níos mó tithe ná daoine sa fróiste sa. Ní hé an locht é sin an daoine go bhfuil tithe saoirge chun sa, daoine breatha sé hiad ach nuair a chuireann an dlús tithíochta san isteach ar bhaointe na háite, ar chlána te na bhaointe de tigi thógantid sa, but há fáibh agat an son. Agus a bhfuil fáibh an? Cean does na rialacha a luan an cóla cúnta éin ar a bhíon siad a dúl tú cead planála a nod go dúgan siad róglús tíocht an excessive density of development. Is siad an fóras ciana, núdarás ciana, cóla cúnta éich iarí a thug an cad does na tíhis a ar fadla tíocha bliain agus in is tá na tíhis an águs áidico mar leis cíal gan cead planála hort a bhíon tíocha na háte agus há rud éigint anna bhí cheartat an. Tá gearrchéim tíochtta gur gochéine, é si ar gohfuil caiimhrinnt idir a córas pleála agus mianta an fabbláitiúil. Is an chaimhrinnte ar an núlán is mú go haochaí na gaiirteachta seo.